pagkakaiba ng dalawa. Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Magandang araw, si Dingdong Dante. Dati-rati maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, hay, hayahay, kabarangay, welcome! Adi ngahaw kita ha aton bukas na, abierto na nga break time table. Yana nga adlaw han Martes, Mayo 5. Maupay nga halag. Oo, giupi, higad la it at panahon. Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, aton partner sa technical side, hira Chief Tech Joey Policarpio. Ha master control, hira Engineers Alcuin Baldonido ngan Engineer Mark. Sining na ngay-an ak nga engineers. So, sagob na dida hi Mark Gagua. Salamat ha, ka-break time, aada na kam. Aton mga mamarati ha radyo, ngan siyempre, an aton mga ka-live stream. Ha oras nga 11 minutos an nakalabay han alas 3. Uy, di ko la anay igahatag an aton break time chika. Kasi may-ada ko nahunahuna nga akon naaabat nga iyo uuyunan. Adi nga akon igpapatuman yana nga, or diri la yana, kundi tinikangan la ini yana. Kada break time, mag-aampo na kita. Ano, antes kita magliaw-libang, mayukbo la anay kita sa kadali para kita mag-pray. Kay di naman kita nakakapag-ampo together, ano. Dida hiton Sabado, wara ta na mapamilya ha kahanginan, ha pagkayana. Di la ak maaram kon san-o mabalik ngahaw an aton programa nga Family on the Air. Pero ha pagkayana, ngani naligbukan la ak kakulop, asya na kunta an akon pagtikang han aton short prayer kada break time. So, yana, tikangi ta na. Kay kinahanglan hit panahon, kinahanglan ta. Ngahin, asya ini an mando han Ginoo, ha, di ba? So, sige, halipot la, halipot. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga higayon, hini nga pribilehiyo nga makapaghatag ha imo hin sa kadali. Imo ini hatag ha am nga panahon para kami magpasalamat han sa kaadlaw nga imo kami inuupdan, ngan padayon mo kami nga tinatagan hin kusog, ngan labaw han ngatanan, siyempre, an amon pagpasalamat han imo proteksyon, ngan pagtahob ha amon tikang han mga kataragman. Salamat, Amay. Amon gin-aaro an imo presensya ngan pag-upod gihap yana nga gab-i ha amon pamahuway. Salamat han imo grasya ngan pagkaluoy ha am, ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo. Amen. Yehey! Natuman na! Thank you, Lord! So, asya it ha, ka-break time, himuon ta na ini nga batasan. Samtang di pa kita nakakabalik ha pamilya ha kahanginan. He deserves it. An aton Makagarahom nga yukboan ta hiya sa kadali. Ha pag-aabot hit alas 3. Ha break time. Pero siyempre, ha aton mga personal nga panahon, bisan san-o, aton hiya hinunumduman ngan tinatawag. Okay? Yehey! Adi na an aton early bird, hi Baying Jennifer. Happy break time ha iyo dida ha Can-abong. And 7,000 others. Okay, adi na an aton break time chika. Mahiunong la gihap ini han buhat nga paghatag ngan han value han generosity or kindness. Ano it bentaha o kaupayan nga imo nakukuha ha paghatag o pagbulig nga suol an iginbalos? Nasiring an akon hin-agian nga quote, ngan ginbinisaya ta na la, nasiring, an mahinatagan nga kasingkasing, indiri usa nga kaluyahan. O, ha English pa nasiring, ano? A generous heart is not a weakness. May-ada hini epekto. It has an impact. Nagkokonektar, it creates connection, ug nag-iinspirar hin pagbag-o, it inspires change. Sanglit, pilia an pagkabuotan. So, choose kindness, an pagtambulig, ug paghatag hin paglaom. Aton ini igin-emphasize kakulop, ano nga, bisan la gutiay, ano la dida an aton makaya maipaangbit, mahibulig. An importante, an paglaom. Kay bisan hin-o nga nakakaresibi o nakakarawat hin bulig or nakakatagamtam hin kindness tikang ha aton, in nagkakamay-ada, nabubuhian ba hin hope or paglaom. Diri ka magsasala sangkay ha bulawanon nga kasingkasing. You can't, or you'll never go wrong with a golden heart. Uy, kaupayan, no? Sige, hala, iristorya ngahaw kita, ha? Samtang nagpapahalibway. Ano man, kay 16 minutos na nakalabay han alas 3. Ngadto kita han at una nga pahalipay. Uy, ada na hi Ate Inda han Pasay. Hello, happy break time ha iyo dida, mga Waray, mga Estehanon dida ha Pasay City. Bueno, ngadto kita han akon nahi-line up nga una nga durot han break time. Hey, malabo, pero ha break time, klarado. Matin-aw an tubig. Uy, hin-o dida it nahatuman nga nagmemeryenda, nagpapa-refresh o nagrerepresko ba? Pinaagi hin pag-inom hin sabaw hin silot. Siyempre, upod an unod. Uy, karasa han sabaw han silot nga matam-is. It nga sugad hiya hin inasukaran, pero natural la niya an kamatam-is. Ak napapansin, it ngani nga bag-o ngani nga buro, ano, it silot, tapos, siyempre, babagtakon, ihahatag na mahain para ka makainom. May-ada naman samtang nainom ka, ginhihimuan ka pa hin, ano it hiya, luwag, luwag, ano adto? Sudo. Uy, sudo! May kulang na hinumduman. Kaupay ta sudo na hi break time. Ano at, napapansin ko nga diri hiya gitam-isi, diri ubos, ano, matiaslom pa ngani. Ta, presko it ha nga binuro. Pero, once ngani nga imo igsulod ha ref, ngan aada kunta hit pitsil, ano, aada hit pitsil or pitcher. it sabaw, tapos aada-ada man isinun-od nim an im ginsukad nga an unod han silot. Pagkatapos hin mga saka oras, tapos imo na hiya iinmon, kakaunon. Uy, gitatam-isi na it iya rasa. Siguro, ano, dara kay naghalo, nga siyempre, siguro, epekto na han kamataghom dida. Siya gaada. Ano it im masisiring? Okay, ngadi na kita han mga comments. May-ada gihap answer didi, tikang ha Dolores. Nasiring hi Paul, "Ate, mahiunong hit paghatag nga suol it iginbabalos. Diri ako hiton naghuhulat hin balos. Masuol o diri." Kay ate, nasiring hi Paul, napaid-ak dama hiton mga bata. Kasi didi hit amon opisina, may-ada mga kabataan nga nagpipinangaro. Ha? Dida ha Dolores? Ma-cash man o pagkaon. Hi ako nahatag ak hiton ha ira, pero diri la agsub. Kay nag-agi madaman ak pagkabata. Yana naman, dapat magtipid-tipid na kasi dara hiton kagmamahal hit papliton. Dapat magtipid-tipid na kirita. Thank you han imo pag-share, ha, Paul, dida ha Dolores. Ngan regards, happy break time ha iyo dida ha iyo opisina. Uy, adi ma hi Miss Kuwait, Scarred Heart. Nasiring hi Scarred Heart, "Kape la anay ak yana, ate, kape. Niyan na la ak hit silot pag-uli ko." Pero may-ada dida baligya, ano? Di ba? Ha Kuwait, may-ada buko. Kay nahingat man ngani dida may ta Amerika, di ba? Pero iba it fresh. Iba talaga it didi hit aton nga silot. Thank you, Scarred Heart. Ano ba it im masisiring, mahiunong hit pagbulig nga suol ha dughan it balos? Nasiring man nga, hala daw, gusto ko basahon an English nga akon hin-agian. An pinaka-backgrounder hini nga aton yana break time chika. Nasiring man an quote, "Giving your all will never leave you with nothing." Kon imo ihatag it im mahihimo, it im ngatanan, diri ka mawawaraan gud. You will never leave, it will never leave you with nothing. Karuyag sidngon, may-ada nga may-ada ka makukuha nga maupay. Bisan masuol an iginbalos ha im, basta kinasingkasing an im pagbulig. Uy, yadi hi Mirna, Kagawad Mirna Clarito Palines han Sulat. Hello, maupay nga break time kadna, Ate Ruth, adi hi Nanay. Hi, Nanay Nene, happy break time. Nagmemeryenda ngay-an hin Palawan. Inay, kaupay kon harani la. Magili-gili, Nanay Nene. Kaya pa it Palawan nga magili-gili, sabagay di met gitig-ahi, ano. Happy break time. Aadi naman kami na duty ni Kagawad Annalyn. Hello, dida ha Barangay Hall. An mga na duty, Kagawad Annalyn, Kagawad Mirna, Sulat. An sudo, baw. Nagtinaway atod Mylene han sudo. Maaram ka maghimo it sudo, ano? Isus, asya la it siring ni atod Mylene. Kairapan naman nim ate nga indi ka hit hibaro. Kairapa. Okay, may-ada pa didi. Adi hala. Ibani ta it aadi nga mga comments. Nasiring naman hi Joseph han Polangui, Taft, Eastern Samar. Para ha aton te nga may bulawanon nga kasingkasing, inin usa nga kakusugan o strength, ano, naton. Pero ini ginagamit hiton mga tawo nga may iba nga panlantaw. Ginagamit para manlamang ngan abusaran ka. ira ginhihimo nga kaluyahan para ha at. Masuol, ano. An pinakamasakit pa hini, nasiring pa hi Joseph, nga diri naton kaya tagan pagdumot an mga tawo bisan kon naghatag ha aton hin kabidoan, dara nga gintipigan naton an mga panahon nga kaniring ta nga waray mag-iiba. Waray mag-iiba. Nobody will change. Asya gud man iton makuri hini kay diri naton kapot it panhunahuna hit tawo. May-ada oras nga mag-iiba iton iya pagkita ha aton. Ay. Thank you, Joseph. Parang boses ng experience, ah. Hugot, ha, hugot. Pupusuan ta hi Joseph. Thank you. Thank you, thank you. O, ano man? Hala, aadi na hira an mga Miss Hong Kong, aadi na hira. Mga ladies of Hong Kong. Aha. Maaram gad ak maghimo hin sudo, siring hi Atod Mylene, ate. Kaso mas maupay kon maghimo hi tatay o ak mga bro kay mga tais. Pag ako naghimo, dupol. Maupay pa it kadupol. Hi ak ngani siguro, kunot. Pero kon tatagan talaga hin focus ngan oras, ano, makakahimo gad kita hin tais nga sudo. It importante nakakakuskus, ano, di ba? Hit silot. Pero ngin butong na ngani it imo dida, lubi ta. Kinahanglan na it hin kanan eksperto sudo. Thank you, Atod Mylene. Anghod Tere. Happy break time, everyone. Adadoy, siring niya, damo ak masuol hin nga topic. Sige. Pero nagtitinawa la hi Anghod Tere, ha? Bisan kon damo kuno an iya masuol hin nga topic, pagbulig nga suol ha dughan it balos. Titinawa la hiya. Sige ga, mausa la. Pakiangbit dida. Ay la panhingaran. Bueno, an aton oras, 29 minutos an nakalabay han alas 3. Let's pause for a break. Stand by. We'll be back. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Siyempre, nagbabalik an aton break time, Tuesday, May 5. Uy, aadi hi Elmer Sisista. Ate, at last, nakasil-ing gihap. Shout out kan Loloy Ben ngan Ate Marit. Usa in hira nga may bulawan nga kasingkasing. Wow. Thank you, Elmer. Hain kamo? Nakasil-ing gihap, siring niya. Mataud-taud na nga wara pa kakasil-ing ha break time. Sige la, basta kaupayan it ginkakalibangan, ay la da makamuhit pakaulang. Mangin nakakalusot. Nakakasil-ing gihap. Thank you, Elmer. So, happy break time ha iyo dida, ha? Kanda Loloy Ben ngan Ate Marit nga mga bulawanon it kasingkasing. Okay, ngadi kita kan Scarred Heart. Oh. Ate, iton generosity o pagigin mahatag o pagkamaluluy-on, diri dapat ig-i-expect hin pagbalos. O, so mahatag ka nga wara paglaom hin pagbalos. Hatag kun ano la it im kaya, siring niya. Pero dapat kun ikaw in gintagan o binuligan, be grateful. Magpasalamat, be grateful. Diri ka obligated nga magbalos o magbayad. Pero ayaw na sana paghatag hin diri maupay. Ginpipili ko na yana, ate, it ak pagbulig, kay nagkamay-ada na ak hit experience. Ngan diri maupay ha pakiramdam ba, pag binuligan na nim, tas trinaydor ka pa. Ouch talaga, ate. Thank you, Connie of Kuwait. At dahil diyan, magpapatukar anay kita kay napuol ak han pag-share niyo. Okay, ngadto kita kan Sir Dodji Pumasin han iya guitar cover han Minamahal Kita by Freddie Aguilar. Malipayon nga halag dida ha Oras. Thank you, Kuya Doji Pumasin. Asya man gud it sinisiring nga music is the language of the soul. Bisan kon di ak familiar han lyrics, pero may nasiring, lulubog, lilitaw ang buwan at ang araw. Tanging sa'yo lamang ang aking pag-ibig. To that effect ba? Pero an iya melody, ano, nakakapakalma na diretso nga han kasingkasing, kauupay. Thank you, Sir Doji. Nasiring naman hi Miss N, nasiring hiya, ha? Answer han aton paghatag nga binabalos hin suol ha dughan. When you give from the heart without expecting anything in return, you cultivate inner peace and contentment. Oy. Making the act itself a reward. Uy, tama, ano? Magaan ha kasingkasing, nakakapalipay mismo ha at kon nakakabulig kita. Nga wara ginlalaom nga ano man nga balos. Basta kusa la. Making the act itself a reward. Giving your all doesn't always guarantee a reciprocal return from people who receive. So, diri, kuan, diri garantiya nga ibinuhos mo na ngatanan, babalosan ka, diri. Pero may-ada gihap, ano, nagbabalos. But it often brings a deeper internal sense of fulfillment. Tara, gin-English-an kita ni Miss N. Or spiritual abundance. Oh, asya it dida an best. Ensuring you are not truly empty. Talaga. Thank you. Kaupay hadto, kaupay. Thank you, Nunsya. Wow, adi naman kan Ate Inda. Uy, magandang hapon sa inyo, mga ka-break time. Ate Ruth at mga masisigasig na mga kasamahan. Yes, an aton mga tech, mga engineers didi. Para sa akin, basta masaya akong nagbibigay, nagkakaloob sa kapwa ko, ano man ang sabihin ng iba, wala na akong pakialam. Basta para sa akin, maibigay ko ang tungkulin ko na ibigay sa akin ng Diyos na tulungan ang mga nangangailangan sa abot ng aking makakaya, huwag pahindian. Yan, huwag pahindian ang humihingi sa'yo kung kaya mo. At ito ay kayamanan ko sa langit. Kaya magtitipon ako ng kayamanan doon sa langit dahil kung dito sa lupa maraming tukso, kung marami tayong kayamanan. At isa pa, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Diyos. Kaya ngayon pa lang gawin natin ang pinakamabuting gawa upang malugod ang Diyos sa atin. Maraming salamat muli sa pagbasa. Nawa magising ang mga madadamot. Suol. Madadamot. At kuripot. Uy, mamasuol pa. Dahil di ninyo madadala yan pag kinuha na tayo ng Panginoon. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Ate Inda, an imo pagpaangbit. Anay karuyag ko nga pusoan. Yun, puso na adto. Nasiring hi Scarred Heart, may-ada silot didto ha Kuwait, pero tikang pa ha Thailand. Oh, tikang ha Thailand. Kaya medyo pricey. Ngan diri na talaga fresh. Ayaw na la kita pag-answer, nasiring hi, uy, nagsusurog-surog ka man dida kan im sangkay Tere, Atod Mylene. Nga laong ayaw na la kita pag-answer, sangkay, pamati na la kita. Bangin madugngan pa it suol. Totoo gad naman, no? Pag imo paghininumduman, mag-dwell ka hit dida, madudugnan it suol, makukubit na dama. Masasamara na dama. Ubiya hiton dida nga mga estilo, nakatut-on ka man daw. Atod Mylene. Titinawa hiya. Peace kuno. Hello, happy break time, Eva Lupiga. Ngan, Pabs, good afternoon, gadama. Pabs Junior. Ngan hi Lorly Rapiz Sabate, maupay nga kulop te. Hat tanan nga mamarati. Uy, thank you. Happy break time, Lorly Rapiz Sabate, Pabs Capacity Junior. Bueno, bueno, adi pa hin pahalipay. Ha? Ngadto kita hin usa pa nga pahalipay. Next, after Sir Doji, ada naman an, hala, paki-try dida, Engineer Alquin, han Aubrey cover ni Kuya Noel Tavera. Aubrey. Mapi-play ada iton kay didto it han iya naka-public nga page, Kuya Noel's Classics. Okay? Yan. Ay, mamingaw man iton. And Aubrey was her name, a not so very ordinary girl or name. But who's to blame? For a love that wouldn't bloom, for the hearts that never played in tune, like a lovely melody that everyone can sing. Take away the words that rhyme, it doesn't mean a thing. And Aubrey was her name. We tripped the light and danced together to the moon. But where was June? No, it never came around. If it did, it never made a sound. Maybe I was absent or was listening too fast, catching all the words, but then the meaning going past. But God, I miss the girl, and I'd go 1,000 times around the world just to be closer to her than to me. And Aubrey was her name. I never knew her, but I love her just the same. I love her name. Wish that I had found the way and the reasons that would make her stay. I have learned to lead a life apart from all the rest. If I can't have the one I want, I'll do without the best. But how I miss the girl, and I'd go a million times around the world just to say she had been mine for a day. Ay, and Tere was her name. Thank you, Kuya Noel Tavera. Nasiring hi Lorly Sabate, "It's better to give than to receive, te." Yes, thank you, Lorly. Okay, adi naman hin infobits or snippets about giving ha kultura nga Pilipinhon. Para it mga Pinoy, generally, it aton pagkita hit pagbulig ngan paghatag in may paghisumpay ha halarom nga social obligation, aton obligasyon ha igkasi-tawo, ngan ha emotional connection. Natural, ano? Kay tikang gud ha kasingkasing. So, may-ada emotional connection. An kultura naghahatag doon nga ada hiton collective, meaning iton nga grupo o may mga relationship, sugad hit sa kapamilya, igparatud, sugad hit over the individual. So, an sinisiring nga mutual support, natural nga nagawas dida. Nagigibulig, nagigialayon, nagigilihog, basta, an mga pag-give and take. Mutual support. Nagigin fundamental part han kada adlaw nga kinabuhi hit Pilipino. The spirit of giving, sugad hin diri it hiya trabaho, it paghatag para hit mga Pilipino. Kumbaga, nakagamot iton, nakaugat dida hiton shared identity. Oo, di ba? Nasiring kita, agsub kita hit bumati or sumiring nga it igkasi-pobre, masayon pumaid. Masayon bumulig it igkasi-pobre. Kay ano, napaidma, may-ada man shared identity hit iginkukuri. So, may-ada dida bayanihan para ini han collective nga tinatawag. Bayanihan, burublig, classic spirit of communal unity. Pakikipagkapwa, treating others as equals and fellow humans. May-ada man hiton pag-ugat tikang hiton pagtuo o religious roots. Giving is often tied to faith and charity. Social approval, being helpful earns respect within the community. Kun bantog ka, kilala ka nga mabinuligon, mapagkumbaba dida hit iyo pagdudruok, hit iyo komunidad, irinerespeto ka. So, diri na depende hit im kariko o kawara kwarta. Ay, uy, anay, anay. Clarita Forteza, hello. Good afternoon, ate from Dao, Oras. Hello, happy break time ha iyo dithon, ha Dao. Ha Oras, Barangay Dao. Thank you, Clarita, han pagsiling, nakalanat gihap. Adi hin mga puntos mahiunong hit mga bagay nga nagduduso ha aton hit paghatag, basar nga naoobserbaran dida hit at kultura. Adi. An sinisiring nga interdependence o an pagigisarig ha usa kag usa, interdependence. Resilience. Siyempre, kun nagbuburublig, nagpapapreho, nag-iilob, o narig-on dida hit kakurian o kawarad-an o kalamidad man. Family first. An obligasyon pagbulig hit kapamilya. Inuuna, ano? Absolute. Iton Pilipino, una gud niya it iya pamilya. Non-negotiable. Dinhi aton ha Pilipinas, it pagbulig in diri masisiring nga gesture, kind gesture la. Asya ini an aton paagi pagmantener, pag-sustain, pag-maintain han aton lugar dida ha komunidad. Ay, oo, ano, minamarites talaga pag It nga di ka nakikiangay, di ka, labi na di ka nabulig. Dida it komunidad. Financial, hala, adi pa, financial support. O, asya ngani nga may-ada sinisiring nga breadwinner. O, it na, ikaw it inaako nim it pagbuhi hit pamilya. Nagsasakripisyo ka, di ba, Atod Mylene? Or Anghod Tere? Bueno, mag-last piece kita. Ay ka na pagsineryoso, kay adi na an oras. Nalanat ha aton, ngadto kita han aton break time jingle. Nakita ka dida, Engineer Alquin? Yes. Thank you, Kuya Piping. Adi na an break time jingle. Sangkay pa nga inanuna, it aton oras alas 3 nadama. Adi na an Break Time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Thank you, Kuya Piping. Ngan, adi na palanat hi Jolina Costuna, hi. Happy break time, Te Ruth. Shout out kay Lina Tabinas, diyan sa Barangay Siha, Borongan, watching from Alabang, Muntinlupa City. Ug pinaagi hadto nga aton break time jingle, courtesy of Kuya Piping Colico. Dinhi kita natiklop na han aton break time table, ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, Engineers Alcuin Baldonido and Mark Gagua. Hiya kan iyo ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth. Nagpapasalamat. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Utro, maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. 10 million pesos fuel subsidy program fund gin-aprubaran han Konseho. Ginparig-unan han Sangguniang Panlungsod han Siyudad han Borongan an iginproponer nga appropriation ordinance kantidad 10 milyones de pesos ha gindumara nga special session han Konseho ha SP Session Hall han Huwebes, Abril 30. An nasabi nga appropriation ordinance in nagre-revert ngadto ha general fund hin 10 million pesos nga kantidad nga waray kagasto ug unobligated balance han maintenance and other operating expenses appropriations han City Health Office, City Social Welfare and Development Office, City Environment and Natural Resources Office, ug City Engineering Office han tuig 2025, kun diin an nasabi nga kantidad igin-alokar para hit implementasyon han Integrated Community Gasoline Fuel Act. Hinunumduman nga gin-aprobaran liwat ha Konseho an Integrated Community Gasoline Fuel Act o City Ordinance Number 313, Series of 2026, nga nagtatalaan hiton fuel subsidy program para hit rehistrado nga motorized tricycle operators, drivers, ngan rehistrado nga pump boat operators ha siyudad han Borongan. Kada kwalipikado nga benepisyaryo in entitled hin fuel subsidy kantidad 100 pesos hin unom ka adlaw hit semana, kun diin an distribusyon hit fuel coupon in kada duha ka adlaw hit semana, partikular hit mga adlaw hit Lunes, Miyerkules ug Biyernes, nga igre-redeem o gagamiton pagpalit ha otorisado nga fuel stations nga natudlok hit lokal nga pamunuan han siyudad han Borongan. An report igin-file ni Kasugbong Sok Aberia. Samtang han nahitabo nga linog, nagbilin hin mga danyos sa bungto han Dolores, Eastern Samar, an 6.1 magnitude nga linog nga nahitabo alas 2 pasado han kulop. Ha Fishport han Dolores, nakit-an an mga nagpuprak nga palitada ngan rubbles tungod han kusog han pag-uy-og. Subay han nakuha nga impormasyon tikang ha Barangay Hilabaan, may-ada naman usa nga bata nga nasamaran katapos matumbahan hin rebulto. Igintabok ini nga bata ha bungto basi matagan hin angay nga pagtambal. Ha butnga han katarantar, kadagmitan nagkagawas an mga tawo ha munisipyo para han ira seguridad. Ha pagkayana, padayon pa an gindudumarang assessment han mga otoridad para mahibaroan an kabug-osan nga danyos. An report aton nahikay tikang ha Dolores Municipal Information Office FB page. Ha kaulohan nga balita, President Ferdinand Marcos Jr. nag-convene han senior government officials kakulop para han preparasyon ha tiarabot nga ika-48 nga ASEAN Summit ngan related meetings dida hiton Mayo 6 ngada 8 hini nga tuig, nga nakatutok dida han key interventions, priority agenda, partikularmente ha energy security, food security, ngan protection han ASEAN nationals, ngan whole of government coordination, pagsiguro hin cohesive ngan epektibo nga Philippine chairship han ASEAN. NDRRMC nakabantay ha posible epekto han linog nga nakabay-og ha Eastern Samar. 100 nga balikbayan OFW tikang ha Kuwait, igpapailarom ha National Reintegration Network. Andam na an programa han gobyerno para han 100 nga balikbayan overseas Filipino workers tikang ha Kuwait, ha ilarom han National Reintegration Network. Segun han DMW, ini in kasunod han pagkauli ha nasod han aton mga kababayan nga hinlalakipan hin 97 nga OFWs ngan tulo nga kaurupdan nira. Gobyerno andam ha anuman nga posibilidad in kaso magtikagrabe an sitwasyon ha Bulkan Mayon. Iginpatapod han Office of Civil Defense, OCD, nga may nakalatag hira nga mga pitad ha panahon nga magtikaura-ura an aktibidad han Bulkan Mayon. Ini in katapos han pagbuga hin madakmol nga abo han bulkan han nakalabay nga weekend durot han pyroclastic density current. Segun kan OCD spokesperson Junie Castillo, may nakaporma na hira nga resources ngan bug-os na daman an sumpayan nira ha mga lokal nga gobyerno para ha mga hihimuon in kaso mag-ura-ura an sitwasyon. Silingan ta naman an mga panhitabo ha langyaw. An Canadian dollar amo in linuya kontra han US dollar counterpart hini dida han Lunes, samtang natikahataas an kadelikadohan o posibilidad hin direct confrontation ha butnga han Amerika ngan Iran didto ha Strait of Hormuz. Samtang an US state of New Mexico amo in naghangyo hin usa nga huwes nga igdeklarar nga public nuisance o nakakalipong la an Meta. Meta, an nagpapaluyo han Facebook ba? Nga nagmando o nagmando han kompanya nga magbayad hin $3.7 billion ngan ig-overhaul an Facebook ngan Instagram ngan WhatsApp platforms para protektaran an kabataan. An didto naman ha Middle East, an Nobel Laureate nga hi Malala Yousafzai in nagdumara hin Zoom nga panawagan niyan han Domingo, kaupod in pira nga Palestinian children nga nagpoprotesta kontra han instalasyon hin o pagbutang hin mga alambre nga alad, barbed wire, han Israeli settlers ha West Bank. An ira reklamo, waray na pagpapakapasok an kabataan ngadto han ira klase tungod hini nga barbed wire. Katapusan nga balita, an katigurangan naman didto ha Taiwan, amo in nagpapauso. Ano an ira iginpapauso? Pag-exercise didto ha gym. Diri la pagkahig ha natad. Ada kay an mga senior citizens didto ha Taiwan, kababayin-an, kalalakin-an na edad hin 65 tipaigbaw, amo in masurong customer dida hiton mga gym. Natikadamo an mga gym didto nga nagbubukas para han sugad hini nga mga pangidaron. Nagba-barbell, o, di ba? Dumbbells, ngan iba pa. Siyempre, an kalagsan amo in nag-eehersisyo ha gym nga may-ada trainer. May-ada naggigiya. Ngan siyempre naman, nagpapadoktor it anay hira antes sumabak hin fitness program. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.